niu majiu lujiu, khaoring kuangga majikhai bamme, palamra panai leng kiriu ki dao makge. Namai tudi pi, mathiu rongga chap alikhaibo maksai aliu khon aliu lad ganiu pi pa katikhaibo chiubo si kamkhai chiujiu namai tu chance di pikhaibo-e. Mathiu kingjiu, wijiu kingkhai mai khatdi wijiu khatdi servitude, khatdi exaltation chiubo si padum sum si aliu ngaolu-e. Si explain thiu bam lamine. Chiudi aliu haise Christian mai khat thiujiu aliu Tingwang mai thiumai sai, Jesu mai sai, Jesu tu lutao tu bammai sai, aliu haise Khrista kumjiu, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Khrista ga, Khrista gu lungchun kumbo si aliu di, aliu naliu khuga di bamlulo chiuse. Paul di aram lam, abam lam ronna chiudao sainiu, halam aliu wadi chiu, hangmakbo-e sijengniu. Tanai kumbo kakungbo pawan haise, aliuleng kungsan kungbo wan tanai, Tingwang niu pikhaijiu, akhon thiujiu chalui thiu. Founder thiujiu bambo Reverend Solomon Pao khatdi Pastor Solomon, khatdi Salbari Baptist Church mathiu member maidung mathiu tudi thonkiu chiubo si dintao khaila ni-e. Haichiujiu aliu Liangmai niu haise kungchang kungbo riangchang riangmibo-e. Chiujiu tuhoi, thonne chiusi dintao khaila ni-e. Sigasu aliu gu jakai pen, lodi introduce kam bingmine chiudi kakeng ga simak bamrabo-e, nai gu program haise paniu kiana sponsor kambo-e. Chiuniu Linsi nai ga pen tu thonkiu-e chiusi thiu gasu dinkhai ni-e. Sponsor kam kam ma paniu initiative pilubo-e. Kamkhe chiudi pa ram pad, nagu maidung kamkhe chiudi ram pad, pon di pon pad. Yo, tu kamkhe chiu dinpad ram la, pabo tu pon pad khe chiusi dinpad ra kungbo. Chiuniu kamkhe chiudi din di dinpad tu, pon pad ne chiudi dinpad tu kungbo. Donjeng sa chiusi chiu kamkinbo-e. Family dance. Family. Cousin family. This is family dance. Panao kana thiu lun dong gu dance de. Pai pai thiu di. Thank you very much, our friends, that you come and join with us and you spare your valuable time and you visit and join with us. So thank you so much for that. You could not able to make you fun, could not able to make you join that as you expect. But I believe you are enjoying. Okay, this is what I would like to say, and thank you so much for your joining with us. This is tuhoira, aliu loi khaira kamine, thaikum 2023.